Normalement, je suis en stream. Alors attendez, je n'ai pas de quoi avoir un retour actuellement. Je fais mon téléphone. Ça y est, je devrais avoir de quoi avoir un retour. Alors, 30 secondes. Je me fais ping un peu partout. Alors, donc déjà ça commence dans 3 minutes. Donc je vais faire https://twitch.tv/first-mega-game4. Je vais vérifier que j'ai bel et bien mon casque, le son de mon casque qui est là. Ouais, ça devrait être good. Alors, vous avez normalement du coup le truc Nintendo Direct qui commence dans 2 minutes. Moi, j'ai trop hâte de voir qu'est-ce qu'on va voir dès le départ. Alors oui, par contre, on voit très très mal les Lego à côté, hein. Bon, c'est pas très très grave, hein, bien. Je sais pas si je peux peut-être faire en sorte de mode de fusion normal. Est-ce que ça gêne? Moi, ça gêne moi. Ouais, voilà. Ensuite, j'adore comme Twitch me lance des lives au hasard. Je suis désolé, je veux pas voir un stream d'étoiles. Très bon streamer, hein, je dis pas le contraire, hein. Mais c'est pas ce que je lui ai demandé. Ok. Alors, on va passer en full. Normalement, vous voyez là. Ah ouais, du coup, il y a de nouveau le problème du logo. Je vais le rechanger quelques secondes. Mode de fusion. Addition, ça marche comment? Ça marche pas bien du tout. Mode de fusion normal, juste. Et puis comme ça, on peut regarder. Bon, bah bon direct, hein. Peggy 16. Peggy 16 dès le départ. Ok, j'ai bien le son déjà sur le retour. Donc du Mario, enfin, univers Mario, qu'est-ce que c'est? Les frères Mario? Hein? Luigi! C'est très différent hein, de la patte graphique. Mario et Luigi, ouais voilà, les frères Luigi. Alors, est-ce que c'est un remake? C'est cool, il y en a plein qui le voulaient. En soi, ça a l'air pas mauvais hein, pour le coup comme jeu. Moi, j'ai jamais joué à un Mario et Luigi, donc... Ah, trop bien, c'est comme dans Paper Mario Color Splash, l'histoire du Hammer.
Ça a l'air vraiment sympa. Hein. L'épopée fraternelle. Je sais pas si c'est quelque chose, un jeu qui existe déjà. Ok. 皆さんこんにちは。 7任天堂 novembre. ダイレクトの案内役を務めます高橋です。 Ouais, bon, hein. Salut, hein. C'est toujours pas qui nous le 最初にご présente. 覧 Hein. いただいたのはシリーズ9年ぶりとなる完全新作マリオ&ルイージ RPG ラザ J'ai pas ー du シッ tout. プです。海に浮かぶ謎の島々で繰り広げられる物語、そしてマリオとルイージによる進化したブラザーアクションにご期待ください。それではヘッドラインをご覧ください。 Ok, voyons voir. Bring the championships home or on the go. C'est des jeunesses en plus. Ouais, voilà. The thrill of the Nintendo World Championships is heading to Nintendo Switch. Take on over 150 speedrunning challenges from across 13 Ooh. NES games, from lightning-fast feats to action-packed battles. C'est sympa ça. Familiarize yourself with each challenge and perfect your timing. Then give it your best shot and aim for the top of the online leaderboards. You can also try more difficult legend challenges, like completing Super Mario Bros. In one go using warp pipes. Stuck on a legend challenge? Check out classified information for handy tips and tricks to help you improve. Put your skills to the test in survival mode, where you'll race against ghost data of players worldwide. After each round, half of the players will be eliminated. You've only got one shot to survive. Will you be the last one standing? Nintendo World Championships NES Donc c'est pas Edition quelque chose qui est launches dans on l'émulateur Nintendo NES, Switch July c'est 18th. vraiment Pre-orders for genre the digital version are available now on Nintendo eShop. précommande, donc c'est payant. Oui, logique, hein. The final battle of Fairy Fairy Tail Tail. is about to Ah, begin. je Fairy Tail. Un RPG du coup je suppose. 行くぞハッピー Relive the climactic Alvarez Empire arc from the hit anime Fairy Tail in this action RPG. Set in the vast kingdom of Fiore, Team Natsu Bon, je prepares t'avoue to que finish their ça fight. c'est pas forcément quelque chose qui m'intéresse. Hein. Engage in real-time battles and unleash powerful attacks that fuse different kinds of magic based on who's in your party. Work together with your teammates to take down powerful enemies. Fairy Tail 2 launches on Nintendo Switch this winter. Embark on a multi-dimensional journey. From Final Fantasy series creator Hironobu Sakaguchi and composer Nobuo Uematsu comes the turn-based RPG Fantasian. The world is slowly being robbed of its civilization. To restore his memories, Leo must confront an evil entity threatening all mankind. Damn, the malevolent god? Skills are the ticket to winning battles. Ok. Adjust a skill's trajectory to target multiple enemies at once. You can also send enemies you've encountered to a separate dimension and fight them later. The more enemies there are, the more you can wipe out in one shot. Let them go! Now, let us save the world together. Ça me fait penser un peu à Metroid Dread. Hein. Fantasian Neo Dimension Ah, ce petit launches on cinématique comme Nintendo ça. Switch this winter. C'est après c'est pas forcément la même chose quoi. Mais bon. Another sport is coming to Spoko Square. Ah putain, Switch Sport, c'est vrai. Basketball is being added as a free update to Nintendo Switch Sports. Dribble, pass, and shoot. In 2-on-2 matches using motion controls. Ça a l'air marrant, tiens. Try out 3-point challenge solo
and score as many baskets as you can within the time limit. Up to 4 players can also compete in 5-streak battle. Besides local play, you can team up with players worldwide in 2-on-2 online matches. This free update for Nintendo Switch Sports dunks its way onto Nintendo Ah, c'est Switch gratuit, c'est this cool. summer. C'est pas un DLC. Ça a l'air d'être un jeu artistique. Ça m'intéresse, tu vois. Très axé sur style graphique un peu spécial. Oh, ça a l'air bien ça. Oh, ça a l'air incroyable. Ce jeu, ça y est, c'est bon, je l'ai trouvé. Mon jeu préféré du... Oh, 2025. Mais ça a l'air trop bien. It's an array of Mio. cartoon classics. Memories in Orbit. Leap into a new update for Disney Illusion Island. Monoth's greatest detective is solving a mystery, and only Mickey and friends can help. In the brand new adventure, Mystery in Monoth, uncover hints and evidence scattered throughout the world, then use the dashboard to crack each case. What big secret lies at the end? Start sleuthing because this free update launches on Nintendo Switch later today. Island Adventures await. Bon, Hello Kitty, c'est pas trop mon truc non plus. Customize your character. Then befriend Hello Kitty, Kuromi, and other familiar faces in this open world adventure. Bon, on dirait une Team espèce up with de your new Animal pals Crossing. to solve mysteries and restore Friendship Island when Hello Kitty Island Adventure launches as a timed console exclusive on Nintendo Switch next year. Let's get loony in this wacky sports game. Oh, les Looney Play as Tunes. Bugs Bunny, Daffy Duck, Porky Pig, and more across 4 arcade-style sports. Unleash the full power of Acme across iconic levels in up to 4-player local co-op. But watch out for falling anvils. Looney Tunes Wacky World of Sports crashes onto Nintendo Switch this autumn. What's up, Doug? That's all, folks. Let's game on! Ok. Emergency meeting. Ok, ouais, donc le Among New Us, ouais. crewmate and imposter roles are being added to Oh, Among trop Us. cool! Alert others when eliminated as a noisemaker. Plant tracking devices on others as a tracker. Or turn invisible while taking out players as a phantom. Incroyable! This free update for Among Us sneaks onto Nintendo Ah, Switch ça va être later trop cool. today. A monster army is at your command. This is Felicidad, a realm of monsters. Those who command and raise them are Ouais, called bon. Farmagia and play a Je sais, c'est vital un peu role in the méchant en land's dessin animé, mais civilization. RPG. 10 of Farmagia Moi, c'est pas must ce qui rise up m'intéresse. against the oppressive Magus to stop his vicious reign of the underworld. Raise monsters and lead them into the fight against the Magus' army. Plant seeds, then cultivate, and harvest them to make your buddies come to life. They can then be trained for battle. Give commands to your monsters and exploit enemy weaknesses in action-packed combat. Merge all of the battle buddies in your party to call forth a giant fusion summon and wreak havoc on your foes. Everyone, attack! Join the rebellion. Attendez, est-ce que ce soit genre contre un vrai ennemi bien puissant? Non, c'est contre un rocher. Launching on Nintendo Switch, November 1st. Alors,
Oh, Donkey Kong! Qu'est-ce que c'est? Donkey Kong Country Returns, originally released Oh, on Wii, let's is go. barreling onto Nintendo Switch in HD. The villainous Donkey Kong Tiki de la Tat Wii Tribe qui has arrive sur Nintendo hypnotized the Switch. local wildlife and stolen Donkey Kong's precious Ça c'est banana très très orb. cool. Parce que moi j'avais le Country Freeze qui est sur Obstacles Wii U, in the mais j'avais way? pas celui qui était Just sur Wii. stop 'em. Pound 'em. Qu'en soit, si And un moment je le roll veux, on ouais, je through. pourrais l'acheter. Hein. Each level is filled with hijinks, but they're no match for these top bananas. From manic minecarts to high-flying rocket barrels, and even hitching a ride on Rambi. There are plenty of transportation methods available. Pass a Joy-Con controller to a buddy for two-player Et local pour le coup, ouais, co-op. honnêtement, je trouve qu'il y a déjà pas mal de choses. Hein. 80 appealing Ça fait levels combien are de in temps store, qu'on est en including the direct? additional levels from the Nintendo 3DS version. Ça fait déjà, ouais, 13 minutes. Hein. Donkey Kong Il Country reste 30 Returns minutes à peu près. HD swings onto Nintendo Switch. Je me demande ce January qu'on aura 16th. d'autre, hein, parce que pour le coup, en 10 minutes, c'est déjà pas mal. Hein. ジャングルを所狭しと突き進むドンキーコングとディディコングの冒険が HD になって蘇ります。ドンキーコングのパワフルでワイルドなアクションをお楽しみに。続いてはこちらの映像をご覧ください。 Ah ouais, comme ça, direct. Oh putain. Le 2D Oracle Zelda 2D, Oracle, je sais pas. Enfin, ça fait très très truc Zelda, je trouve. Non, pas du tout. Par contre, ça a l'air très très stylé. Ça a l'air vraiment dingue, par contre. Hein. Dragon Quest, ah! Journey with allies. Oh, to c'est, face il est the beau. Hein. archfiend on an epic adventure. Memorable encounters. Perplexing challenges. And formidable monsters await. An iconic RPG remade in HD 2D. Ça s'appelle la HD 2D, ce genre de style, je ne savais Forge pas. your own path. The legacy begins. Ça a l'air vraiment pas mal. Dragon Quest III HD 2D Remake. Coming to Nintendo Switch November 14th.任天堂ダイレクトをご覧の皆様、こんにちは、堀井裕二です。 Créateur and game ドラゴ designer. ンクエスト OK 3の映像、いかがでしたか？ようやく発売日を発表できて、僕も嬉しく思います。 Oh! そして今日サプライズで発表したドラゴンクエスト1 & 2も Ah, ça, c'est cool. HD2D で蘇ることが Je 決定 pourrais しました。 taper les trois d'un coup. 時系列としては3が物語の始めとなっており、3、1、2の順番でプレイしてもらうとあっと驚く展開が待っています。ロト3部作となる3と1&2どちらもぜひ楽しんでもらえたら嬉しいです。どうも堀井裕二でした。 Et la date, du coup? 堀井さん、ありがとうございました。HD2D になって蘇る新たなロト3部作にご期待ください。引き続きヘッドラインをご覧 Je くだ sais pas, さ je い suis。peut-être un skeg et j'ai loupé l'annonce. Hein. Let's have some Des figurines fun. pop Co. à LED.
say hello to Jaws? Wait, Ça a l'air étrange. He-Man? Great Scott! Is that Marty McFly? The world of Funko Quoi? is coming to life in this action-adventure mashup for the ages. Play with more than 60 characters as you explore C'est vraiment locations ça, c'est based des on over pops 20 tirés à l'aide. iconic movies, TV shows, and more. Use special skills and crafted gadgets to explore epic worlds, each with their own unique puzzles, hidden areas, and familiar foes. Dinosaurs from Jurassic World and Cylons from Battlestar Galactica. They're certainly not toying around. Unbox the universe when Funko Fusion pops onto Nintendo Ok. Switch September 13th. Après, honnêtement, ça a l'air sympa. Hein. Moi, je suis pas un fan de pop, mais les gens qui aiment bien les pop, We've ça got va a être sympa pour eux. smorgasbord of spooky, silly, and strategic games. Ready for an adventure d'accord, le of Luigi's Mansion, ghoulish il est là. proportions? Luigi's Mansion 2 Summon HD. your courage Hello? and explore multiple mansions filled with goofy ghosts, Ça, c'est cool. tricky Luigi's traps, Mansion 2 sur and other Switch. supernatural shenanigans. Luigi's Mansion 2 HD launches Ça, on c'est cool. Nintendo Switch June 27th. Pre-orders are available now on Nintendo eShop. Meet the quirky little Dempa Man. Find him, catch him, and lead him on a joyful RPG adventure. Qu'est-ce qu'on dirait Demi? Explore dungeons and battle monsters. Customize all sorts of outfits. Decorate your island however you'd like. Ah, je rêve où c'est des visages Demi qui sont... Plus, up to 4 players in local co-op can team up to catch special Dempa Man. The new Dempa Man is free to play and launches as a timed exclusive on Nintendo Switch July 22nd. Après, il va sortir sur quoi? Bah, si c'est Demi, en tout cas, du coup, c'est pas... Strategize away Si in ça avait this été Demi, ça aurait été tower defense exclusive. installment of the Metal Permanente, Slug series. exclusive. Take control of your forces and pulverize enemy strongholds. Voilà, c'est un peu plus faible, hein, je trouve, en termes Choose from d'annonce. over 300 units with different abilities, and build out your decks to win tactical tussles. You can also slug it out with other players in online battles. Metal Slug Attack Reloaded storms onto Nintendo Switch later today. Embark on an expedition of the damned in this eagerly awaited sequel to the gothic roguelike RPG. Board your stagecoach and set off across a decaying landscape to prevent an apocalypse. Fight off nightmarish fiends in turn-based combat. And upgrade your abilities after each deadly run. Darkest Dungeon 2 launches on Nintendo Switch July 15th. Pre-orders begin later today on Nintendo eShop. More classic titles Ok, are on qu'est-ce the qu'on way. a? Donc les Force Word. Play Link's classic 16-bit adventure Ça, and ça team c'est up cool. online to explore randomized Je dungeons sais que les Force in Word, The ils sont Legend sympas. of Zelda: A Link to the Past 4 Swords. Experience Metroid the Zero. remake of Samus's first adventure in Metroid Zero Mission. Plus, coming to the new Nintendo 64, Nintendo Switch Online Mature Collection of games. Ok. Brave the dangerous lost land to stop the campaigner's nefarious schemes in Turok, Dinosaur Hunter. And Oh là, une nouvelle console. Ils avaient dit GameCube. Non, c'est pas du tout. infiltrate a corporation to end their alien Oh, ça a l'air conspiracy stylé ça, game, comme truc de la Perfect Dark, N64. now with online multiplayer. All 4 games will be available for Nintendo Switch Online Plus expansion pack members later today. Ça c'est cool. Set sail to save the day. Ouais. This is Verona, a young woman with the ability to communicate with phantoms. Le style graphique a l'air sympa. Join her on a journey to save her friend Ash. In this new installment in the Phantom Brave Je series, connais pas. take on Oh là, tactical ça frise. turn-based battles.
where you'll combine the phantoms you've befriended with objects in various ways. Combine phantoms with certain objects to maneuver them. Combine with a cannon to attack a large area. A fan to blow enemies around. Or combine with Marona herself for show-stopping abilities that can turn the tide of battle. Phantom Brave, the Lost Hero, 2025. launches on Nintendo Switch next year. Bah, j'espère qu'ils vont profiter de ce temps pour l'améliorer un peu parce que il a l'air This one's gonna take you for a ride. Oh, il a l'air d'être un peu dans la merde en termes de performance. Featuring Marvel and Capcom characters are fighting their way onto Nintendo Switch as one collection. Clash in X-Men vs. Street Fighter. Duke it out in Marvel vs. Capcom 2 New Age of Heroes. Take down the Kingpin in the beat-em-up side-scroller The Punisher, and more. Ouais. Hit up training mode to polish your fighting skills and combos. Ah, ça fait Select 20 online mode minutes to là maintenant. challenge rivals Un around peu the world. plus. Or play co-op Il nous reste in the 15 Punisher. minutes de direct. Là, je suis un peu refroidi. Au départ, ça commençait bien. Là, je. Or listen to music from each game. Marvel vs. Capcom Fighting Collection Arcade Classics launches on Nintendo Switch this year. Oh, oh. Mario Party, c'est quoi? The latest game in the Mario Party series takes place on an Nouveau enormous jeu. island resort. Get ready to jump into the Mais il y avait biggest pas déjà eu selection of Superstar? Mario Party minigames yet in Super Mario Party Jamboree. First, let's see nouveau Mario some of the Party. new boards where you'll compete to collect the most stars. Incroyable. Take the escalators to travel between floors in Rainbow Galleria. Use in-game coins to get a star at half price when they're on flash sale. But act fast. Ride around and stay on track in Roll'em Raceway. With the new Turbo Dice item, you can move up to 40 spaces with a lucky roll. Here on Goomba Lagoon, the ebb and flow of the tide can change your path. And things really get mixed up when the volcano blows its top. Bah, du coup, ça rattrape à peu près ce que je disais avant pour le coup parce que ça a l'air vraiment sympa. From previous Mario Party games make Oh. their return. Some mini-games are action-packed challenges. Alors, est-ce que ça speed fonctionne trials, par a battle of vraies wits, étoiles and more. ou c'est des And petites some étoiles de controlled merde comme by sur gently Mario Party, shaking je crois que c'est or 8 tilting sur la your Wii U. Joy-Con controllers. J'espère des With vraies over étoiles. 110 mini-games, there's a wide variety to enjoy. Also, up to 20 players can go Alors. head-to-head online in the Coupathlon mode. Oh, Compete against your rivals and aim for first place. Try your best to come out on top. il a l'air vraiment sympa ce Mario Party. Hein. Wait, there are even more new modes? Hi. The biggest Mario Party yet will soon be underway. Ah ouais? When Super Mario Party Jamboree 17 launches octobre. on Nintendo Switch October 17th. Lui, il a l'air bien, tu vois. ご覧いただいたのはシリーズ完全新作スーパーマリオパーティージャンボリーです。新たなボード、新たなミニゲーム、新たなオンラインの遊びなどマリオパーティー史上最大級のボリュームの本作をお楽しみください。 Ouais, il a l'air vraiment incroyable. Hein. 次はこちらの映像をご覧ください。 Remake Zelda 2D. Non. Oui, oui. C'est quoi? C'est quoi? C'est quoi? Ça a l'air d'être un truc style Link's Awakening. Donc Pyro, il avait raison. C'est les quoi? C'est les Oracles? Je connais pas. Enfin, c'est du Ganon, ouais, mais je sais pas. C'est lequel?
Qu'est-ce que c'est? J'ai pas joué aux Oracles, hein, donc si c'est vraiment les Oracles, je ne sais pas. Hein. Un remake d'un 2D. Il a l'air vraiment sympa par contre. Hein. Echoes of Wisdom. Hein? Oh putain! Mais c'est pas un remake! C'est un nouveau jeu! ご覧いただいた映像はシリーズ最新作「ゼルダの伝説知恵の Mais je m'y 始 attendais まり」 pas! ですいきなりリンクが消えてゼルダ姫一人になってしまいましたが今回はゼルダ姫が主人公ですとなるとゼルダ姫が剣を振って戦うの Non. と思われる方もいるかもしれませんが今作は見下ろし型ゼルダの当たり前を見直して新しい遊びに挑戦しました映像を用意しましたのでこちらをご覧ください Montre. Stolen away. Across the vast lands of Hyrule, strange Ça a l'air rifts have super appeared sympa. and have taken many people, including Link. Now alone, Zelda meets the fairy Tri, receives a mysterious staff called the Tri-Rod, and sets off on a journey across Hyrule to save her kingdom. By waving the Tri-Rod at a table she found, Zelda learned how to create an imitation of it called an echo. Oh, ça a l'air Once si you learn bien, an echo genre of plein de something, nouveautés you dans un can Zelda. recreate it whenever you'd like. Even if there's a wall blocking your path, you can create echoes of tables to get a leg up. Just like that. You can create wooden boxes, old beds, and unusual things like water blocks. How you use them separately or together is entirely up to you. Learn and create echoes of things you find while exploring Hyrule. You might be surprised at what you discover. Even battles will look different. You could pick up and throw a rock echo, for example. Enfin, il avait That's tort, not mais all. raison, c'est pas un remake, You can mais c'est un also nouveau jeu, genre. create echoes of monsters. Après, c'est quelle map? After doing so, they'll fight by your side. Trop bien. Monsters have different abilities, so choose the one you want to create based on the situation. Wisdom is key after all. In a Hyrule without Link, the fate of the kingdom is now in Zelda's hands. Mais ça a l'air trop bien. いかがでしたかゼルダ姫ならでは Ah の bah 知恵 oui, を生かす clairement. 借り物の遊びをご覧いただきました La date, une 借り date. 物には非常に多くの種類があり正直私も何種類あるのか数えきれていませんどの借り物をどのように使うかによって謎解きも敵とのバトルもプレイヤーの数だけ冒険が変わるそんなゲームに仕上がっていますゼルダの伝説知恵26の借り物は septembre. Oh, en plus, il sort dans pas longtemps. またソフトと同日に Oh, 特別 trop デザインの bien. Nintendo Nintendo Switch Switch ライトも Lite 発売します Elle est trop ゼルダ belle. 姫が主人公の Oh, j'irai 新 pas しい遊 l'acheter. びを hein. どうぞお楽しみに J'ai pas de light, そ mais れで bon, は j'ai お借りしたこの場は j'ai déjà la 高橋 TOD さんに OLED, お j'en 返 ai し pas します besoin d'autres. Alors, 青沼さん、ありがとうございました。 bah là c'est bon, hein, mon ゼルダ Nintendo の伝 Direct, 説シリーズ最新作 incroyable. にどうぞご期待ください。引き続きヘッドラインを Moi je ご覧く m'attendais だ à さ un い。 remake hein, de D, hein. Je m'attendais vraiment pas à un nouveau jeu. Let loose and party on. Ouais bon. Comment dire, c'est quoi ça, Just Dance? Je sais plus. Ouais voilà, Just Dance, bon. Comment dire que bon. C'est pas ce qui m'intéresse hein.
Ok. A new Lego adventure is on the horizon. Oui, on l'a vu, lui. Je l'avais vu sur It's le... the Putain, comment world il of s'appelle? Horizon in Lego form. Sur le... Non, c'est pas Join Machine Hunter bordel. Aloy on a Le Summer quest Game to save Fest, the voilà. world from an ancient evil. Il était dans le Summer Journey Game through Fest. lush landscapes. Bon, manifestement, il est bien moins beau quand il tourne sur la Switch. Hein. And traverse other locations inspired by the original game. Mais bon, But be careful. Swarms of machines are lurking everywhere. c'est le genre de jeu, vaut mieux prendre sur Use an PC. array of gadgets like blast boots and gravity bombs to hunt them down. From the nimble watchers to mighty sawtooths. You might even come across the fearsome Thunderjaw. As you progress, you can help Aloy rebuild her home and customize her appearance with lots of outfits. Oh, and you don't have to explore this vast wilderness alone. Team up with familiar faces from the world of Horizon in two-player local or online co-op. Lego Horizon Adventures launches on Nintendo Switch this winter. A strange journey. Putain, je les déteste. Ils ramènent très sur Switch alors que je l'ai acheté sur Xbox. Bon, après, tu me diras, il sera toujours plus beau sur Xbox. Hein. Eh, tombe pas, Minou. En fait, je sais pas s'il est moins beau ou plus beau que... Non, la version que j'ai sur Xbox est plus jolie quand même. Separated from their family and friends. Explore alongside a drone known as B-12 to find your way home. Carefully climb to the highest Et il arrive un peu heights. tard sur Switch, hein, par Create new contre. Hein. paths for yourself. And stealthily squeeze into tight spaces. Think like a cat to make your way through the city. Mais ouais, il a l'air moins qualitatif. Il a l'air de saturer même un peu au niveau des performances. Ce qui peut être justement peu pratique dans ce genre de scène. Tu te fais courser par les petites merdes. And make your way back to safety. Stray finds its way onto Nintendo Switch this winter. Welcome home, Hobbit. Bon, un jeu sur le Hobbit. If you've ever wanted to live like a Hobbit from the Lord of the Rings, now a leisurely existence nestled away in an idyllic, quiet corner of Middle-earth can be yours. 2-3 annonces maximum encore et ça va se terminer. Peut-être un World and Marketing. settle into life in the Shire. As a newcomer to the little haven of Bywater, you'll befriend your neighbors, work together to solve problems, and even share a meal. Or 3. Explore, garden, fish, forage, and cook. Fish. The best way to build a Hobbit community is by hosting a dinner party with your homemade dishes. Fish. Plus, you can trade with your neighbors for unique decorations or special ingredients for even tastier meals. Friendly hobbits and familiar faces await your arrival when Tales of the Shire launches on Nintendo Switch this winter. Investigate, interrogate, checkmate. Objection. Ah putain. 2 Ace Attorney spin-off games, including a sequel that was previously unreleased outside of Japan, are coming to Nintendo Switch as one collection. As the prolific prosecutor Miles Edgeworth, take the case out of the courtroom and investigate crime scenes. Gather information by interviewing people and inspecting evidence. Then use the power of logic to solve challenging cases. Enjoy all new hand-drawn character visuals from the original series character designer, or swap to the original sprites for a more classic look. Take a break from your investigation to explore the gallery, where you'll find character art, music, including orchestral arrangements, and more. Past and present collide as you uncover the truth at any cost. Ace Attorney Investigations Collection launches on Nintendo Switch September 6th. Pre-orders begin later today on Nintendo eShop. What's that? Danganronpa?
Je sais pas, genre les graphismes me font rappeler le truc, j'ai pas joué à Danganronpa. Genre vraiment, c'est surtout leurs yeux qui me font penser aux yeux de Danganronpa. After a devastating attack by unknown assailants, Takumi Samino's life gets turned upside down. A mysterious school mascot suddenly appears. While Avec un Takumi cerveau manages to que get tu out of vois, harm's c'est way, dégueulasse. he's then forced to enroll at the Last Defense Academy, along with 15 other students. Their mission is to defend the school from hostile student enemies for 100 days. An academy shrouded in secrecy, and the unavoidable loss of allies. Can Takumi survive this 100-day trial, colored by extreme and despair, and return to his normal life? The creators of Danganronpa present the 100 Lines C'est pas Last Defense Danganronpa, Academy, en revanche c'est launching par on les Nintendo créateurs. Je me Switch disais le early style next year. fait trop Danganronpa pour que ce soit pas lié. Embark on a saga spanning generations. A full remake of Romancing Saga 2 is marching Ça va on to nous faire une Nintendo annonce Switch. encore, je pense. Une annonce à World Marstrings peut-être, je sais Rule pas. and expand the empire of Varen across multiple je vois que generations ça. while challenging the legendary 7 heroes who have turned to darkness. Metroid Prime 4. In combat, use returning Saga features like glimmers to learn skills, and formations to enhance abilities. Turn-based battles have also evolved into timeline battles, where the action order is key. Innovative features like United Attack can also help with strategy. How will you expand your empire? And in which order will you fight the 7 heroes? Every decision you make will dramatically alter the course of the story. Safeguard your empire's future and protect your legacy from peril. Otherwise, the vengeful 7 heroes may emerge victorious. Romancing Saga 2: Revenge of the 7 launches on Nintendo Switch October 24th. フルリメイクで蘇るロマンシングサガ2をどうぞお楽しみに。ここまで任天堂ダイレクトをご視聴いただきあ One り More が Spring とう du ご coup ざい déjà ます。 maintenant ou c'est une... 次が Ok 最後 d'accord, の映 dernière 像となり annonce. ます。ご覧 Qu'est-ce くだ que さい。 c'est? Alors, c'est du Metroid. Oh putain, let's go. Prime 4, du coup? Waouh. Alors je sais pas si c'est du coup un remake du 2 ou 3, parce que je sais pas c'est lesquels qui sont sortis déjà. Ou si c'est donc du coup le Metroid 4. Ah, let's go, Metroid Prime 4. Beyond. Et donc ouais, c'est genre 2025, je suppose. Ou non, même 2026, je sais pas. « 2025 ». Bon.
Alors, 30 secondes, je reviens. ご覧いただいたのはメトロイドプライム4ビヨンドの映像です。大変長らくお待たせいたしましたが、ようやく新たな情報をお伝えすることができました。発売は2025年を予定しています。もうしばらくお待ちいただくことになりますが、サムスアランの新たな戦いにぜひご期待ください。今回の任天堂ダイレクトは以上となります。ご視聴ありがとうございました。Bah visiblement, je vois sur le retour, il n'y a pas eu d'annonce supplémentaire. Donc bah ouais, voilà. Bah ça va, ce fut un bon Nintendo Direct. Hein. Moi je retiens Prime 4 et ainsi que bah notre très cher Zelda là. Bon, bah moi je vais vous laisser là. Hein. Merci à ceux qui ont été là d'avoir regardé. Moi je vous dis à la prochaine. Salut.